ស្វាគមន៍មកកាន់វគ្គទី2បាទនៃកម្មវិធីព័ត៌មានហេតុត្រង់របស់ទ្រទូភីអេសបាទនៅវគ្គទី2នេះផងដែរបាទនឹងជម្រាបជូនបងប្អូនតាមប្រព័ន្ធជាមួយនឹងព័ត៌មានមួយដែលកំពុងតែមានការកក់ក្រៅនៅតាមបណ្ដាញសង្គម Facebook ហ្នឹងណាបាទហើយក៏មានការចែកចាយបាទតតគ្នាបាទនៅតាមបណ្ដាញសង្គមបាទ Facebook យើងផងដែរហើយប្រព័ន្ធជាមួយនឹងក្មេងប្រុសម្នាក់បាទដែលចូលរួមក្នុងការប្រកួតនៃការប្រណាំងកង់បាទបាទប្រណាំងកង់ហើយក៏មានការចាប់អារម្មណ៍បាទពីសំណាក់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងច្រើនមែនតើបាទច្រើនមែនតើដែលក្រោយពីបាទការប្រកួតបាទការប្រកួតប្រណាំងកង់បាទមួយបាទហើយអ្វីដែលគេចាប់អារម្មណ៍ខ្លាំងហ្នឹងគឺបាទក្មេងប្រុសម្នាក់ហ្នឹងគឺបាទយកកង់កញ្ចាស់បាទកញ្ចាស់ណាកញ្ចាស់ជាងគេណាបាទយកទៅប្រណាំងបាទឲ្យទទួលបានពិន្ទុហ្នឹងគឺវាក្រាន់បានគេដែរថាជាប់លេខ6ណាបាទបើតាមការឲ្យដឹងមកគឺទទួលបានចំណាត់ថ្នាក់លេខ6បាទក្នុងការប្រណាំងនេះផងដែរហើយវាដែរសំខាន់តាមទីហ្នឹងគឺកង់មួយហ្នឹងគឺគាត់បានទិញពីអេតចាយបាទហើយតម្លៃហ្នឹងគឺចំនួន20000រៀលទេ20000រៀលទេបាទ20000រៀលទេហើយលុយចំនួន20000រៀលហ្នឹងគឺក្មេងប្រុសម្នាក់ហ្នឹងបាននិយាយថាគឺបានមកពីការយាមស្បែកជើងបាទយាមស្បែកជើងណាអញ្ចឹងយាមស្បែកជើងនៅវត្តបាទនៅវត្តអញ្ចឹងបានលុយហ្នឹងមកសន្សំសន្សំបាទទិញជាមួយនឹងកង់ពីអេតចាយដែលគេលក់ណាបាទគេលក់ហើយតម្លៃហ្នឹងគឺ20000រៀលទេហើយយកទៅប្រឡងនឹងគេដែរហើយទទួលបានចំណាត់ថ្នាក់លេខ6ហើយមានការចាប់អារម្មណ៍ខ្លាំងពីបងប្អូនជាប្រវត្តិរបស់យើងបាទអញ្ចឹងគឺហើយក្រោយពីទទួលបានចំណាប់អារម្មណ៍បាទពីបងប្អូនយើងហើយមានបាទស្រុកប្រជាជនមួយចំនួនបាទបាទតែគាត់មានទឹកចិត្តបាទអាណិតអាសូរណាគឺបានជួយច្រើនមែនតើបាទទៅដល់ក្មេងប្រុសម្នាក់ហ្នឹងហើយសូមបញ្ជាក់ថាក្មេងហ្នឹងគឺឈ្មោះពេជ្រធីរាបាទពេជ្រធីរាអាយុទៅដល់13ឆ្នាំទេបាទពេជ្រធីរាគិតដែរ13ឆ្នាំទេហើយទទួលបានការចាប់អារម្មណ៍ខ្លាំងមែនទែនហើយមិនត្រឹមតែទទួលបានបាទអំណោយផ្សេងផ្សេងពីសប្បុរសជនមួយចំនួនទេហើយក៏បានទទួលដំណឹងឬក៏ព័ត៌មានហ្នឹងណាបាទបានលឺទៅដល់បាទសម្ដេចអញ្ចឹងគឺសម្ដេចបាទគតិព្រឹទ្ធបណ្ឌិតបាទក៏បានផ្ដល់ជាអំណោយបាទសម្ភារៈផ្សេងផ្សេងបាទតាមរយៈបាទឲ្យក្រុមការងារដើម្បីចុះបាទទៅចែកជូនបាទដល់ពេជ្រធីរាបាទពេជ្រធីរានិងក្មេងៗណែប៉ុណ្ណឹងកងជាច្រើនអ្នកទៀតបាទអញ្ចឹងមិនមែនមានតែពេជ្រធីរានឹងមួយទេគឺមានមិត្តភ័ក្តិបាទ2-3អ្នកទៀតបាទតែចូលរួមក្នុងការប្រឡងឲ្យកងកញ្ចាស់កញ្ចាស់ជាងគេណាបាទហើយអំណោយដែលសម្ដេចបាទគឺបានផ្ដល់ជួរហ្នឹងគឺមានច្រើនបាទអង្គបាទមីទឹកត្រីទឹកស្អាវនិងថវិកាមួយចំនួនផងដែរដើម្បីជួយដល់ជីវភាពបាទក្រុមគ្រួសារព្រោះថាបាទយើងទទួលបានដំណឹងមកគឺម្ដាយហ្នឹងគឺឈឺថែមទៀតណាហើយឪពុកបាទរបស់ពេជ្រធីរាហ្នឹងគឺបាទធ្វើការសំណងបាទអញ្ចឹងគឺជាភាពបាទក្រខ្សត់អញ្ចឹងដោយសារតែមានការមើលឃើញបាទនឹងទឹកចិត្តបាទហើយការតស៊ូហ្នឹងគឺបាទមានសប្បុរសជនមួយចំនួនក៏បានចូលរួមក្នុងការជួយបាទទៅដល់ពេជ្រធីរានេះផងដែរបាទបាទអញ្ចឹងគឺលោកបរិយយុទ្ធយ៉ាងណាដែរបាទចំពោះបាទក្មេងប្រុសពេជ្រធីរានេះដែរហ៊ានមកក្នុងការចូលរួមបាទប្រណាំងកង់ដែលដឹងខ្លួនថាកង់ហ្នឹងគឺมันអាចនឹងឈ្នះគេទេបាទអញ្ចឹងគឺតាមពិតទៅបើយើងមើលទៅទឹកចិត្តគាត់គឺក្លាហានទី1បាទទី2គាត់អំណត់ឲ្យតស៊ូបាទបាទអញ្ចឹងគឺទោះបីជាកង់កាចាស់ក៏ដោយគាត់អាងថាសមត្ថភាពគាត់បាទគាត់ថាខ្លាំងដែរណាបាទគាត់ហ៊ានដាក់ទៅប្រណាំងនឹងគេដែរបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងចំណោមគាត់ចាត់
chọp chân nặng nặng cứ lo đã ba lấy bằng mũi ba lấy bằng mũi chứ ban đây là còn lo đã hay còn dụ từ tá mà đập bay chân nam đập bay chân nam ba đập bay chân nam thì nhưng trong bọc bao khơi tam rục phep đấy và cứ phật sma như thế là cá bạc cuột nữa ba nhưng trong cứ tụ bay chỉ còn cả cha tên bị ép chay mau để lôi sơn son ban phi ca diêm sáu bảy chương ngồi lục và về đây là cha tập bon nên chẳng tới ba còn phở mình nữa ở diêm sáu bảy chương ao chẳng hết đấy và còn tụ ban lôi nữa mới giờ tới son đôi tên bạn còn mùi bạn còn mùi còn cái chạm bịa chai mất và phần mưa thay khi là còn nó ai phần nào ban ai chỉ bán đó nè bây giờ một phần nào thì bạn cho cứ dương khi tham mình trâm tạm biệt nơi cả các bạn của Hồng Campuchia và dương đã đồng nộp đòi xâm đại cái tệ bình đất bình đất sản thế có dương biên khi tham sắp bảo sạch chôn chỉ trả tiền và khi biên nẹ sợi và ní nè và tri đàn nè và có khi ban hạt châu lá là khi tham ban thừa cả phần đo chun này nếu nó cứ là chọn phải đòi con chun đá tại về đặt khi ban mới nữa mà người ta chọn phải đòi con đá tại khi là con cứ ban trả này và sau đó chun cứ ban chui trả và chui trả này và cao xem xấy nữa nè hay xua phải chạy chun là pro thì ra chọn ban ấy tiền và đấy quan là xong tẹt mùi và chạm vào rom đấy và chân cứ có bạn phải cố chun tam sầm nà và chân cứ bụng mà đai cái đôi chân ôm pro pro cứ trai cho khang mình tên và chân cứ đi hái để bằng hai vì rụp hiệp ngôi đại dương kinh thà chơi chui khnì nó không kia đại khnì lục bạ và chân cứ bật sân chơi cốt ban tập nàng con tê ở miền ca chạp ở rong pi bông bông chơi pro rong dương tê thọ một hoa tam mà đai tê có miền nặng đăng thạc quận nó miền chịu hiệp của bạn và chân tập biểu ban thơ thọ tơ miền sầm rong dương cho tơ đo cả lại tê cốt to nó mà là cốt cross sọt mà lục bạ mền nhưng chẳng trường ca tới dừng vậy thằng chỉ rụp hiệp môi khai một lòng phân hệ thầy còn nó mẹn tên bị ếch chai tê và tầm mưa thà là phiếp chạy đáy mặt đằng thà bật bật cọp và nhưng chẳng cứ tự miên sọp rọt chân dân chỉ trao mà thà ta sọp dưỡng đại chai và miên địch chỉ ca bắt đầu chân chỉ thạm vị ca rồi có chỉ con thế và cứ miên tràn hỡi và chẳng cứ dân khâm thà nâng miên là ca bắt đầu chân mùi tiên nó cứ ôi quận nó ban riêng sâu chẳng tâm trời mà ca sạc xa ban lo ban lo bà xa của thà ông lót thực chất đấy cứ là ôm anh bớt xanh cho cốt riêng cốt cọp chia riêng chia riêng mà không ca sọc xa riêng sâu đó nè bằng thay tiệt thì chẳng có ai mà bông ôm ở dưỡng còn ai chỉ kết cụ hơn trên đoạn nông tế nè đại miền thôn thiến đó nè ai chùi chỉ ca kết cụ là ca sọc xa bọc cọp và to tiết tới ở căn tay là ôm bớt xa trong một tiệt bà con trai mình tên bà chắc cứ cảm thấy là cặp sái và này bọn đồng minh ngay trong đồng bào dưỡng các bạn chia mà đào tìm mình chọc tái chẳng rồi cả bà bị bệnh và cái ca nam muối bà là mình cố có bấy cả số một cái thành tài chia sai bà chụp của rút thêm ba phần tiền bằng lô số phép ấy ở các cáo dương là tại mình to chỉ muốn đồng bào đồng minh chỉ trả tiền và chuẩn bị chuẩn bị chuẩn bóng bóng đồng bào dưỡng và chỉ tiếp chỉ bọn đồng minh phòng đá hỏi số chuẩn bóng từ căn bóng bóng từng ở rồi tổ tiên miền bang cực trong cửa sáng và tận làm một năm cộng đã sống sống tập hiệp cho rùm anh em ai sợ của phép đã bày tục sát cho mình trong người Covid-19 và đối chiếc bóng bóng sơ sàn ở sơ mật yêu quay chẳng ớt bà xong trả lời thật tế trong phương khuyên nhiên và để chân này bỏ tầm biến những khi nhầm tầm phí nè mà nâng xa cả rây nè cáp sai nè tụ phiên ai tầng ớt bằng xong ở cùng nâng xong cổ rục này